আজি ৰাতিলা सबसे পলা খবৰটি নেপাল কেপিটেল কাঠমাণ্ডুটি ডোমেষ্টিক প্লেন 19 জন অন বোৰ্ড টেক অফ কৰিবলৈ কোচিছ কৰি থকা তামটি ক্ৰাছ হাদসা লোক পাই যায়না 18 পেसेंजर ছোট বাচ্চাপি মিলাইগেনা জান হাৰাই যা ৰিপৰ্ট পাইলিয়া আছে অফিচিয়েল ৰিপৰ্টটি সাউৰিয়া এয়াৰপ্লেন কাঠমাণ্ডু পৰা ৰিসৰ্ট টাউন অফ পাখাৰা যা থাকছা আৰু এয়াৰপোৰ্ট পৰা জৰ্নি শুৰু কৰিগেনা ক্ৰাছ হাদসা লোক পাই যাইছা আৰু পাইলট একজন হি বাচি যায়না কাঠমাণ্ডু মেডিকেল কলেজ হস্পিটেলতে ট্ৰিটমেন্ট ৰাখি থাকা খবৰ দিয়া আছে আৰু প্ৰেছ ৰিলিজটি সাউৰিয়া এয়াৰলাইন এয়াৰক্ৰাফট CRJ 200 Tribhuvan International Airport পৰা 11:11 নেপাল ষ্টেণ্ডাৰ্ড টাইমিংটি ৰানৱে 02 পৰা উলাইগেনা উলাসাত ইষ্ট সাইড অফ ৰানৱে ফালে ক্ৰাছ হাদসা লোক পাই যাইছা আৰু ৰেস্কিউ অপাৰেশ্যন শুৰু কৰিগেনা খালি পাইলট একজন নাহৈলি আলাক 18 পেसेंजर्स খান সব মুৰগেনা থাকা পাই যাইছে কোৱা আছে Kohima District Football Association KDFA County prestigious Dr. T. Ao Inter-District Trophy 2024 Karni selection trial for Kohima District Football Team July 30 bra Surkrubo Kogina Junai dia ase Trail Toili KDFA registered players can he participate kurule parbo ko ase aro Trail Toili IG Stadium Kohima ti 10 baji bra Surkrugena Team Khantu Committee of Experience Coaches License Thakya Khanbra selected Kurlobo koi dia ase Aro job experience Khan Karni ekta khobor ani thakya tu Government of Nagaland Chief Secretary Office bra eligible candidate Khan ki Twitter post of Young Professional in Chief Secretary Program Management Unit ti temporary engagement basis hesabti post fill kurbole advertisement logina release kuri dia ase Advertisement notice ti application form details aro scope of work remuneration terms of engagement concept chiefsecretary.nagaland.nov.in download kurgena interested eligible candidate khantu application aro self attested documents logina Nagaland Chief Secretary Kohima ti registered post naholipi nijor 30 of July ageti submitted kurgena opportunity uthabole Jonai thakya especially job aspirant khan ki jonai dia ase khoborte aji India opposition bloc party congress lead kurgena budget session ja thakya Rajya Sabha bra bahar ula jasha aro duita state na hoile budget ti ignore krida issue ti protest kudise ko ase kile finance minister Nirmala Sitaraman bra state ektapi jabar budget ti congress presented state nilagina mention Nakuran mitiko ase sources te India bloc MPs khantu parliament baharti opposition rule state union budget ti discrimination kri thakan mite awas uthai digina leader of opposition Rahul Gandhi statement ti budget to sensitivity of India federal structure asserted kriya se koina discrimination opor awas uthai di shem